Chapter 6, Sloka 12. Tatraikagranmana kritva, tatraikagranmana kritva, tatraikagranmana kritva, yatachittendriyakriyah, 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 tatraikagranmana kritva, यतचित्तेन्द्रियक्रियः तत्रैकाग्रन्मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रियः तत्रैकाग्रन्मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रियः तत्रैकाग्रन्मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रियः तत्रैकाग्रन्मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रियः उपविश्यासने युञ्ज्यात् उपविश्यासने युञ्ज्यात् उपविश्यासने युञ्ज्यात् योगमात्मविशुद्धये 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 उपविश्यासने युञ्ज्यात् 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 योगमात्मविशुद्धये तत्रैकाग्रन्मनः कृत्वा यतचित्तेन्द्रियक्रियः उपविश्यासने युञ्ज्यात् योगमात्मविशुद्धये. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.